Invicta Angkor döküm odun sobası. Bu soba yuvarlak hatları ve panoramik camı ile size geniş bir alev görüntüsü sunar. Gördüğünüz gibi bütün hatları yuvarlak ve ovaldir. Arkadan ya da üstten baca çıkışını kullanabilirsiniz evinizin konumuna göre. Isıtma kapasitesi 12 kW'tır. Yaklaşık 145 metrekare alanı ısıtabilir ve ağırlığı 153 kilodur. Burada gördüğünüz gibi iç kısımda büyük bir cam ekran var. Cam temizleme ayarı yukarıdan, aşağıdan da ısı ayarı yapabiliyorsunuz. Multiküllük bölümü var. Yanmaz eldiven beraberinde geliyor. Ürüne ait bir de küllük bölümünün üzerindeki ızgarayı çıkarabileceğiniz bir parça yolluyoruz. Rahat temizlik için. Üründe çift yanma sistemi bulunuyor. Bu şekilde alevi daha az odunla daha fazla verim alabiliyorsunuz.